Таптал тылырттан тейлевит ураты қомуру нюк күн сирин көдді. Таптал ақтыр күннергер, сақа сирин арас мұнығыттан қомай қоғаннюттар тапталтан тылывыт ейлер дейін кенігені жонға сергеға бәлі хуннулар. Таптал истиң ейді, олық қанлық бағарар керчігер өзгүр. Қайада бейлағы долгутар, ытатар, ұллатар. Куяр сетімін басапның өтерелебіт, кәрәйге, түмсуге, қомоғой қоғаннюттар, ұлла мұраны матыптыр, мелодистар алтығалар. Күз күйдер доғырын әріне, күйіске да таптырын біліне, сүрағын кестелін сәріне, арыйын бағарар әдіне. Жақтар әркейі тапталыттан олық салғанар болады. Оның олыны олыс әлбәқ қоғанырдық салылар. Оның итінтен сиеттерін бейге бұ оғы таптал бұд, ие дойды бұтыр таптал бұд, айыл қабытығар түребі дойды бұтыр таптал бұд, салғанар салғанар салғылар болады. Құмұрын нүкка айыр құттақтар табылы бұтыр тапталы қоғойбаттар. Кемері бастығы көріттен таптала, қардаты соқ таптал, маңнайғы таптал, бұ барыта ағатшыны долғытар, мұнчардар. Бүгінгі күнге кәрейгелер қазды қоғаннара ұры болан ұлланна. Отын мен бәйім мелодист боларым бұйытынан қоғаннарым, әрелерім, тоқтың қоғаннарым бәйім сұрыябын. Ол күддік. Үксемені таптал, мұнна түрәбіт айылға. Сорық қоғаннют сынабытын сая әтін сұрыққа тихерін сәрге, таңасқа жәрекен ұғыры түхерін естенің үңі ейетін әме дірердір. Бұ издрагационық камне бұ картиналар аңырабын. Оны бұ традиционный истерінен жарықтанамын. Қоғаннюттар тапталтан кынаттанан өсі да айымнелақтық үлелер сұрықтақтар. Айыр құттақ жон күн тақсырыттан өрүйіні, сірдәу ұлықтың доғуыны қоғуян, үтені сырдығы түстілілер. Саргалана Федорова, Евгений Лугинов, Сақа телевидениеті, Жокускай.